بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. We praise Allah subhanahu wa ta'ala. We pray for the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, in family, household and companions, and may Allah subhanahu wa ta'ala continue fɔ please with them all. Amin. Yesterday, wi dɔn stat Wajibul Abd Nahwa Amrillah. Di Allah subhanahu wa ta'ala, we i kɔmand sɔmbɔdi, di duties dɛn we de upon da pɔsin de in relation to the command of a Lord. Tide, wi de gɛt di sɛkɔn lɛsin. Yesterday, wi tɔk bɔt shirk, dɛn wi tɔk bɔt tawhid. Naw, wi Di Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, i mɛnshɔn se, i se, we Allah subhanahu wa ta'ala kɔmand sɔmbɔdi, i dɔn de upon da pɔsin de sɛvin tins dɛn. Sɛvin obligations dɛn dɔn de upon da pɔsin whenever i gɛt di kɔmand of Allah subhanahu wa ta'ala. Dɛn di Sheikh rahimahullah, i se, nɔmba 1, i se, al-ilmu bihi. Dat di tin we Allah subhanahu wa ta'ala dɔn kɔmand yu, fɔ no am, fɔ ɔndastand am. Dɛn nɔmba 2, i se mahabbatuhu, yu fɔ lɛk da tin de we bi se Allah subhanahu wa ta'ala dɔn kɔmand yu. Dɛn nɔmba 3, i se al-azmu ala al-fi'l, yu fɔ bi determined fɔ wok wit da tin de we bi se Allah subhanahu wa ta'ala dɔn kɔmand yu. Afta we bi se yu dɔn lan am, yu dɔn lɛk am, yu fɔ bi very determined naw fɔ wok wit di tin. Dɛn i se al-amal. I se nɔmba 4, na fɔ du di wok. Nɔmba 4, na fɔ du di wok, al-amal. Dɛn nɔmba 5, i se kawnuhu yaqa'u ala al-mashru'i khalisan wa sawaban. Lɛ i bi se dis wok ya, yu de du am fɔ Allah subhanahu wa ta'ala in sake, khalisan, fɔ Allah in wan, wa sawaban, in accordance to the teachings of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. As wi mɛnshɔn se sɔm pipul dɛn, dɛn kin du wok fɔ Allah, bɔt dɛn nɔ de du am lɛk aw Prɔfɛt sallallahu alayhi wa sallam tich. Dɛn sɔm pipul dɛn, dɛn kin du wok lɛk aw Prɔfɛt tich, bɔt dɛn nɔ de du am fɔ Allah. Naw, yu fɔ du am fɔ Allah, yu fɔ du am lɛk aw di Prɔfɛt sallallahu alayhi wa sallam tich. Dɛn nɔmba 6, i se, at-tahdhiru min fi'li ma yuhbitu. Fɔ avɔyd di tin we de kam pwɛl dis wok ya we bi se yu dɔn du. Fɔ avɔyd di tin we bi se i de kam pwɛl dis wok ya we yu dɔn du. Dɛn di las wan, i se ath-thabatu alayh. Yu fɔ bi fam upon da tin de we bi se yu dɔn du, so dat lɛ yu nɔ du am tide, dɛn tumara yu lɛf ɔ la. Yu fɔ bi fam upon da tin de. Naw, wi de kɔntinyu frɔm, dɛn wi rid di Sheikh in commentary ɔnda dis masail ya. Wi kɔntinyu frɔm usay wi stɔp yɛstade. Di Sheikh se, واعتبر ذلك في المسألة الأولى وهي مسألة التوحيد والشرك. I se, lɛ yu kɔnsida dis in the first mas'ala we wi mɛnshɔn, we na di mas'alatu tawhid wa shirk, the issue of tawhid and shirk. Yɛstade wi tek di minin ɔf tawhid. Wi se tawhid huwa ifradullahi ta'ala bil ibada. Tawhid na fɔ mek Allah subhanahu wa ta'ala in wan in all form of worship. Dɛn wi tɔk bɔt shirk. Wi se shirk huwa the right of Allah tabaraka wa ta'ala. Yu mek ikwal wit Allah, lɛk prea. Yu mek Allah ikwal wit sɔmbɔdi wit prea. Dɛn yu de pre fɔ Allah, at the same time yu de pre fɔ ɔda tin beside Allah subhanahu wa ta'ala. Di Sheikh se, أكثر الناس علم أن التوحيد حق. Most pipul dɛn, dɛn no fɔ rialiti se fɔ wɔship Allah in wan, and for avoid worshipping other than Allah, na in na di haq, na in na di tru. Naam, dɛn no dis. Dɛn no se na in na di tru. Wa ash-shirka batilun. Ɛn dɛn aware fɔ se shirk na fɔls. Shirk nɔto tru. Dat fɔ worship other than Allah nɔto tru, na falsehood. I base upon falsehood. Ɛn di prinsipul se, ma buniya alal batil fahuwa batil. Ɛnitin we based on falsehood, whatever gɛt fɔ branch frɔm da tin de na falsehood. Dɛn di Sheikh se, walakin a'rada an, bɔt dɛn pipul ya, ɔ sɔm ɔf dɛn pipul ya, ɔ most ɔf di pipul dɛn we dɔn no se tawhid na haq, shirk na haq. Instead of dɛn lan tawhid, dɛn wok wit am, dɛn lan wetin na shirk, dɛn avoid am. Instead, dɛn tɔn away completely frɔm tawhid, dɛn tɔn away frɔm shirk. Not only that, di worst of am, dɛn de warn against pipul dɛn we de kɔl to tawhid, dɛn de warn against pipul dɛn we de kɔl to shirk, se bikɔs dɛn pipul ya wan kam separate di Muslims dɛn. Wan kam separate di pipul dɛn. Se tawhid, fɔ tɔk bɔt tawhid ɛvri de, de bring division. One of the ways fɔ identify the callers of the haqq, the callers of the sunnah, in every place and every time, na dat the people of the sunnah, the scholars of the sunnah, the scholars of the sunnah, dɛn ɔlwez de mek shɔ se dɛn focus ɛn pay attention fɔ tich tawhid. Dɛn ɔlwez de focus ɛn mek shɔ se dɛn pay attention fɔ tich tawhid. Whilst di ɔda pipul dɛn, di pipul of desire, dɛn nɔ de gi attention fɔ tich tawhid. Why? Bikɔs dɛn se tawhid de divide di pipul dɛn. Fɔ tɔk bɔt tawhid, i mek di pipul dɛn bikɔm divided. So bikɔs ɔf dat, yu de fɛn ɔt se most of these celebrity speakers dɛn, dɛn nɔ de tich tawhid. Go to the likes of Mufti Ismail Meng, for example, the likes of Omar Suleiman, for example, the likes of Nouman Ali Khan, for example, ɛn ɔda dɛn, dɛn ɛn dɛn. Dɛn nɔ de focus fɔ tich tawhid. Tayyib. Dɛn wi kɔntri Sierra Leone, for example. Wi kɔntri Sierra Leone, wi gɛt pipul dɛn we dɛn de kɔl as scholars dɛn. Pipul dɛn we ivin gɛt di PhD degree of, yani, in Aqidah. Tayyib. Wi gɛt pipul dɛn we i bi se dɛn stɔdi Islam in the Islamic University of Medina and other Islamic universities. Bɔt dɛn pipul ya, instead of dɛn tich tawhid, dɛn de focus fɔ tich ɔda tin beside Allah. Sɔri, beside tawhid. Yɛs, i impɔtant fɔ tich bɔt prea. I impɔtant fɔ tich bɔt salah, zakah, hajj, umrah, di ɔda stɔf dɛn we i bi se na frɔm di branch of di, yani, the pillars of Islam. I impɔtant fɔ tich bɔt am. But at the same time, tawhid na in na di foundation. Tawhid na in dis rilijɔn built upon. Di Prophet sallallahu alaihi wasallam insay di hadith we de insay Bukhari and Muslim, Abdullah ibn Umar se, i yɛri Prophet sallallahu alaihi wasallam se, "Buniya al-Islamu ala khams." I se Islam built upon fayv pillars. Di fɔs pila we i mɛnshɔn na wetin? Na tawhid, shahadat an la ilaha illallah anna Muhammadan Rasulullah. The people of haqq, the people of truth, the scholars of Ahl Sunnah wal Jama'ah, the past and the present, if yu fɛn ɔt, dɛn ɔl dɛn mit ɔp fɔ pe attention fɔ tich tawhid in di lɛsin dɛn, in di khutab dɛn, di sermons dɛn, everywhere, in the schools, everywhere, bikɔs tawhid na in na di foundation. Sierra Leone, as an example, wi gɛt plɛnti pipul dɛn we dɔn graduate frɔm universities, Islamic universities. Bɔt we yu put dɛn pipul ya ɔl, 99% of dɛn ɔl, dɛn nɔ de focus fɔ tich tawhid. Naam, dɛn nɔ de focus fɔ tich tawhid. Dɛn de focus fɔ tɔk bɔt prea. Dɛn de focus fɔ tɔk bɔt mared. Bɔt as mared naw, na in na di men tɔpik na Sierra Leone, na, yani, most of wi Sierra Leone scholars dɛn. Mared. Fɔ tɔk bɔt mared. Ɛvri say dɛn go mared, mared, mared. Bɔt na in dɛn de tɔk bɔt naw. Yɛs, i nɔ bad fɔ tɔk bɔt mared. I vɛri impɔtant fɔ tɔk bɔt mared. Bɔt di asl, yani mared go bi kɔrɛkt if sɔmbɔdi gɛt upon kɔrɛkt rilijɔn, kɔrɛkt aqidah. Tide, wi Sierra Leonean scholars, ɔ most of dɛn, na mared gbɛt. Naam. Dɛn sɔm of dɛn de tich bɔt prea. Yɛs, sɔm of dɛn de tich ɔda tin dɛn. But when it comes to tawhid, dɛn de sho heedlessness to tawhid. Dis is very clear. A nɔ nid fɔ ɛksplen dis tumɔch if wi de fala ɔp di reality. Naam. Dɛn, yani, dɛn nɔ de tich tawhid. Tɛl mi di buk dɛn of tawhid we dɛn de tich. Usulu Thalatha, Qawaid al-Arba, Masail Jahiliya, Usulu Sitta, Kitab al-Tawhid, li Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Aqida al-Wasitiyya, Aqida al-Tahawiyya, al-Ha'iyya. Dɛn aqida buk dɛn ya, dɛn nɔ de tich am. Why? Bikɔs dɛn gɛt a certain belief se we yu tich dɛn tin dɛn ya, yu de bring dis, yani, separation. Dɛn at the same time, dɛn de tink se we yu de tich dɛn tin dɛn ya, di pipul dɛn nɔ de kam nia yu. Na dis na dɛn tink, ɛn na dis na dɛn thought. Ɛn dis na a sign of misguidance. Dis na a sign of misguidance. Heedlessness fɔ tich Tawhid, heedlessness fɔ tich di Sunnah, heedlessness fɔ ɛksplen shirk in details ɛn Tawhid in details ɛn ɛksplen bid'ah in details. Dis na a sign of misguidance. Ɛn ɛnibɔdi we yu fɛn ɔt se i nɔ de gi tɛm fɔ tich Tawhid, i nɔ de gi tɛm fɔ tich di Sunnah, i nɔ de gi tɛm fɔ ɛksplen bid'ah, i nɔ de gi tɛm fɔ ɛksplen shirk, lɛ yu no se dis pɔsin ya na misguided caller. Dis na one of the simple sign fɔ identify the callers of Sunnah, the callers of misguidance. Tayyib. Let's say, for example, sɔm of dɛm, dɛn de tich Kitab Tawhid, sɔm of dɛm. Bɔt na jɔs ɔntɔp. Yɛ. Naw, sɔm of dɛm, dɛn de tich tafsir. Bɔt we yu wach di tafsir we dɛn de tich, di tafsir of the Salaf, they are very clear that i contrary. There is a contradiction to the tafsir we dɛn de tich and the tafsir of the Salaf. A yɛri wan of dɛm de se, Allah na in fɔs du dawah. Wetin na di evidence? I se, "Wallahu yad'u ila daris salam." Dis na in dalil. Udat Allah de du dawah to? To udat Allah du dawah? Fɔ udat Allah de du dawah? Dis na a kwɛstyɔn. Dis na wan of di pipul we dɛn de kɔnsida as learned scholars dɛm. Na learned scholar na Salon ɔ Sierra Leone. I de tich, i se i de tich tafsir, bɔt di tafasir dɛn we i de tich nɔto kɔrɛkt tafsir. I de tich tafsir, dɛn i de kwot frɔm, yani, Sha'arawi, yani, one of the scholars of grave worshipping, one of the scholars of bid'ah, we de dinay se Allah nɔ de ɔp, we i bi se insay in mɔsk we i bin de tich, na de dɛn de kam wɔship Hussein in grev na Egypt. Sha'arawi. I de kwot frɔm am se, Sha'arawi, one of wi big tafsir scholar, one of wi big tafsir sheikh. Ya akhi, yu de kwot frɔm Sha'arawi. Yu lɛf Ibn Kathir. Yu lɛf Al-Imam Al-Tabari. Yu lɛf, yani, Sheikh Abdurrahman Nasir Al-Sa'di. Yu lɛf da a'imma dɛn ya ɔl. Yu de kwot frɔm Sha'arawi. Sha'arawi we de dinay se Allah de ɔlsay, we de se Allah de ɔlsay. Sha'arawi we de dinay di adhab al-qabr. Sha'arawi we i bi se na in mɔsk usay i de tich di tin we dɛn kɔl tafsir, na de dɛn de kam wɔship, yani, Hussein in grev. Dis kayn pɔsin ya, na in sɔmbɔdi we de tich tafsir, i de kwot frɔm, i de kɔl am se wi big scholar, wi big tafsir scholar na Egypt. Big tafsir scholar, us big tafsir scholar? So dat mek Sierra Leone wi gɛt prɔblɛm. Lɛ wi fokɔs fɔ tich Tawhid. Di prɔblɛm na Sierra Leone na Tawhid, na in na wi prɔblɛm. If wi nɔ gri fɔ rɛktifay wi Tawhid, wi prɔblɛm nɔ go sɔlv na Sierra Leone ɛn ɔl di dunya at large. Wi nid fɔ pe atɛnshɔn fɔ tich Tawhid, fɔ ɛksplen Tawhid to di pipul dɛm in details, mek dɛn ɔndastand. Tawhid na in na di fawndeshɔn of the religion. Di wan dɛm, most of dɛm we stɔdi na Jamiatul Islamiyya bil Madinatin Nabawiyya, dɛn dɔn lan na dis yunivasiti, the Islamic University of Medina. Ɛn dis yunivasiti na a yunivasiti we bes upon the manhaj of the Salaf. Dɛn tich dɛm di aqida of Salafiyya. We dɛn kam na Sierra Leone, ɔ we dɛn ritɔn na dɛn kɔntri dɛm, dɛn bigin tɛl pipul dɛm kɔntrari to wetin dɛn tich dɛm na di jamia. Dis na khiyana dis. Dis na khiyana. Dis na betrayal dis. Dɛn pipul dɛn dɔn sɔfa. Dɛn dɔn gi yu 4 years. Sɔm dɛn dɔn go tek 10 years, 9 years, sɔm dɛn ɔp to 20 years, dɛn de na Saudi. Dɛn de stɔdi de. Dɛn dɔn gɛt dis digri de ya. Dɛn dɔn stɔdi ɔnda various scholars. Naam. Bɔt ɔl wetin dɛn dɔn tich am, we i kam, i tɔn am, i tɔn side away from that. Not only that, i de bigin tɔk agens di pipul dɛm we de kɔl to Tawhid. I de bigin de wɔn agens dɛm. De kwot frɔm Ghazali. De kwot frɔm pipul we i bi se Ghazali in buk Ihya Ulumuddin, buk we fil ɔp. Sheikh Fawzan hafidhahullah, we dɛn aks am abɔt Ihya Ulumuddin, Sheikh Fawzan se na a buk we bes upon Sufiya, na a buk we i bi se i gɛt, yani, falsafa, philosophy, na a buk we gɛt a lot of misguidance. Lɛ wi fokɔs fɔ tich Tawhid. Sɔmbɔdi se, di rizin we mek sɔm of dɛm nɔ de fokɔs fɔ tich Tawhid bikɔs, nɔmba wan, Tawhid, dɛn se Tawhid de separet di pipul dɛm. Nɔmba tu, dɛn se Tawhid, so di pɔsin se sɔm dɛm, dɛn nɔ ɔndastand wetin na Tawhid, the reality of Tawhid. Dɛn sɔm dɛm, dɛn dizaya na in dɛn de fala. Naam. Aw yu go se yu de fala di Prɔfɛt in we, dɛn yu lɛf di Prɔfɛt in manhaj? Prɔfɛt sallallahu alaihi wasallam tek 13 years na Makkah, i de tich Tawhid. Tawhid bes, ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah, Tuflihu. 13 years kɔmplit gbɛt na tawhid nɔmɔ, gbɛt i de tich. Naam. Nuh alayhi salam, i tek 950 years to in pipul dɛn. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما. 950 years i de tich di pipul dɛn tawhid. Fɔ tɛl yu the importance of tawhid. Bal, Allah se, وما أرسلنا من قبلك من رسول. رسول nakira huna. Nakira. Wi nɔ sɛn ɛni mɛsenja except that wi tɛl am se, وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Se wi nɔ gɛt ɛnibɔdi fɔ wɔship bɔt Allah in wan. بل قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. واجتنبوا الطاغوت. I se wi dɔn sɛn to every generation a messenger fɔ mek dɛn tich di pipul dɛn fɔ wɔship Allah, mek dɛn avɔyd shirk. Tawhid, wi nid fɔ tich tawhid. Na wi mɔnin tɛm klasis dɛn, na wi santɛm klasis dɛn, na wi nɛt klasis dɛn, na wi sermons dɛn. Wi nid fɔ tich tawhid. Wi nid fɔ fokɔs fɔ tich tawhid. Tawhid na in na di asl of the religion. Tawhid na in na di foundation of religion. The problem of Sierra Leone and the world at large na lack of tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala se, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وأولئك هم مهتدون. وهم مهتدون. Allah se, dɛn pipul we i bi se, الذين آمنوا, we biliv Allah, dɛn wɔship Allah in wan. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Dɛn nɔ miks dɛn wɔship wit shirk. Prophet sallallahu alaihi wasallam, i tafsir dis ayah bi-dhulm, i se na shirk. أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Na dɛn gɛt guidance, na dɛn gɛt peace of mind. Wi ɛkspɛkt guidance, wi ɛkspɛkt goodness, bɔt wi de du shirk wit Allah tabaraka wa ta'ala. Dɛn di pipul dɛn we de kɔl, we de se dɛn de kɔl to Allah, dɛn heedless of teaching tawhid. Dɛn heedless of teaching tawhid. Dɛn heedless of teaching tawhid. Which benefit, which goodness de kam fɔ mek sɔmbɔdi achiv in dawah we di pɔsin bikɔm heedless in teaching? Wetin na di bɛnifit we i de gɛt? Wetin na di bɛnifit? Bikɔs di prea, di fast, di hajj, di zakat, dɛn ɔl, di fawndeshɔn fɔ mek dɛn aksɛpt dɛn na tawhid. So if yu bikɔm heedless fɔ tich tawhid, we na in na di foundation of the religion, wetin yu ɛkspɛkt fɔ mek Allah aksɛpt frɔm yu ɔ frɔm di pipul dɛn? Wetin yu ɛkspɛkt? Aw mɛni pipul dɛn tide we de pre, dɛn de du shirk wit Allah subhanahu wa ta'ala? وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Aw mɛni pipul dɛn tide, go na di masajid, lɛ yu chɛk. Di pipul we de pre, most of dɛm, dɛn gɛt tamaim na dɛn west dɛn. Most of dɛm gɛt tamaim na dɛn houses dɛn. Most of dɛm gɛt tamaim na dɛn shops dɛn. I gɛt di lem na in bak. I de kɔt di mɔni we dɛn gi am. I gɛt superstitious beliefs dɛn. Why? Bikɔs i nɔ stɔdi tawhid, bikɔs i nɔ ɔndastand tawhid. Dɛn di pipul dɛn we de kɔl to Islam, dɛn nɔ de fokɔs fɔ tich tawhid. Aw fɔ mek wi pipul dɛn gɛt guidance we dɛn nɔ de fokɔs fɔ tich tawhid? التوحيد أولا أيها الدعاة. Tawhid awwalan. Tawhid na in na di fɔs we fɔ kɔl to. Na in na di fɔs we fɔ pe atɛnshɔn fɔ kɔl to. Naam. Bikɔs if wi nɔ gri fɔ pe atɛnshɔn to tawhid, wallahi alladhi la ilaha ghayru, wi nɔ de ɛva sɔksid. Wi nɔ de ɛva sɔksid. Wi go ɔlwez go de upon problem and difficulties till Yawm al-Qiyamah comes. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Allahu Akbar. Ayah azima jiddan. Allah se, i dɔn prɔmis amongst una, di pipul we biliv. Allah dɔn prɔmis, yani among Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dɔn prɔmis una we biliv. Tayyib. Wetin na di prɔmis? Una we biliv, dɛn una du gud wok. Wetin na di prɔmis? ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Allah de gi dɛn wetin? Istikhlaf. Allah de gi dɛn khilafa na di dunya, lɛk aw i gi khilafa to di wan we kam bifo una, we wɔship im, we wɔship am in wan. وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Allah de gi dɛn tamkin, steadfastness, firmness to di din we i dɔn pliz wit. وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Allah de tek di worries, di fears na dɛn at to wetin? To peace, to comfort. But there is a condition fɔ achiv ɔl ɔf dɛn goodness dɛn ya. يعبدونني لا يشركون بي شيئا. يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Na dis na di kɔndishɔn fɔ mek wi achiv di peace of mind. Na dis na di kɔndishɔn fɔ mek wi achiv di peace of mind. Tawhid very important. Lɛ wi pe atɛnshɔn fɔ tich tawhid if wi wan sev wi pipul dɛn frɔm Jahannam. Lɛ wi pe atɛnshɔn fɔ tich tawhid. If wi nɔ gri fɔ pe atɛnshɔn fɔ tich tawhid, Yawmul Qiyamah wi go go, wi nɔ gɛt ɛnitin. Na in mek di Sheikh de se ya wetin? I se, "Walakin a'rada an." Dɛn tɔn away frɔm Tawhid. Dɛn dɔn lan am, dɛn tɔn away frɔm am. Dɛn nɔ gri fɔ kɔl pipul dɛn to am. Dɛn nɔ gri fɔ pe atɛnshɔn fɔ tich pipul dɛn. Naam, dɛn nɔ gri fɔ pe atɛnshɔn at ɔl, nɔt fɔ tich pipul dɛn di Tawhid of Allah Tabaraka wa Ta'ala. Instead, na ɔda tin dɛn fokɔs fɔ tich pipul dɛn, na ɔda tin dɛn fokɔs fɔ kɔl di pipul dɛn to, we i bi se dɛn lɛf di tin we di prɔfɛt dɛn ɔl bin de kɔl to yɛstade, we na di Tawhid of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wi aks Allah Subhanahu wa Ta'ala dat Allah sev wi. Amin. Dɛn di Sheikh, rahimahullah, i se, "Walam yas'al." Dɛn di pipul dɛn bak, dɛn nɔ gri fɔ aks. Ivin do dɛn no se Tawhid na tru, shirk na fɔls, dɛn nɔ gri fɔ aks bɔt Tawhid, dɛn nɔ gri fɔ aks bɔt shirk fɔ mek dɛn no am so dat dɛn go avɔyd am. Di Sheikh se, "Wa arafa anna Allah." Dɛn di pɔsin dɔn no fɔ se Allah Subhanahu wa Ta'ala ahalla al-bay'. Anna Allah harrama ar-riba. Dɛn no se Allah Subhanahu wa Ta'ala dɔn mek riba haram. Dat intrɛst haram. Wa ahalla, yani, wa ba'a washtara. Dɛn dis pɔsin ya, i no se riba, intrɛst, i haram, bɔt i de stil bay ɛn sɛl. Walam yas'al, i nɔ gri fɔ aks di skɔla dɛn di rulin ɔf intrɛst. I nɔ gri fɔ aks di skɔla dɛn di rulin ɔf intrɛst. Wa arafa tahrima akli mali al-yatim. Dɛn i no di denja, di impermissibility fɔ se i haram fɔ lɛ yu it di mɔni ɔf di ɔfan dɛn. Tayyib? In the wrong way. Wa jawaza al-akli bil ma'ruf. Wa jawaza al-akli bil ma'ruf. Dɛn i permissible fɔ mek yu it in the righteous way. Wa yatawalla mal al-yatim wa lam yas'al. I de tek kia ɔf ɔfan dɛn, i nɔ gri fɔ pe atɛnshɔn fɔ lan di ahkam dɛn we i sɔpoz fɔ lan, di rulins dɛn we i sɔpoz fɔ lan bifo i de bigin tek kia ɔf ɔfan. Lɛ Allah sev wi frɔm dis fitna we wi dɔn fɔdɔm pan tide. Amen. قال الشيخ رحمه الله: المرتبة الثانية محبة أو محبة ما أنزل الله. I se, fɔ lɛk wetin Allah Subhanahu wa Ta'ala dɔn sɛn. Sɔm pipul dɛn, i de klem se i lɛk wetin Allah sɛn, bɔt in akshɔn de tɛl yu kliali se i nɔ lɛk wetin Allah dɔn sɛn. Naw, wa kufru man kariha. Ɛn ɛnibɔdi we disbiliv, we et wetin Allah sɛn, da pɔsin dɔn bikɔm wetin? A kafir. We dɛn de tɔk bɔt et ya, di et dɛn de in difrɛn fɔm. If sɔmbɔdi et, fɔ ɛgzampul, di hijab, bikɔs Allah na in lɛjislet am, i et am bikɔs ɔf dat, dis pɔsin ya na kafir. Di biabia, fɔ ɛgzampul, fɔ lɛf di biabia fɔ lɛ i gro. Sɔmbɔdi et di pɔsin we de put in biabia. Yani, i et di biabia, nɔt bikɔs ɔf di pɔsin we de put am, bɔt bikɔs ɔf di pɔsin we kɔmand, dat di Prɔfɛt sallallahu alaihi wasallam we kɔmand fɔ di biabia, dis pɔsin na kafir. Naw, sɔm pipul dɛn, i et di Sharia of Allah, i et di din of Allah. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Bikɔs dɛn et wetin Allah rivil to in prɔfɛt, wetin na di rizɔlt? فأحبط أعمالهم. Di wok dɛn bikɔm pwɛl, dɛn bikɔm kufar dɛn. So yu fɔ lɛk wetin Allah Subhanahu wa Ta'ala sɛn na di Quran ɛn di Sunnah. Yu fɔ du am wit ɔl lɔv. Sɔm pipul dɛn de pre nɔmɔ bikɔs ɔf prea sek. Dɛn nɔ de pre bikɔs ɔf, yani, Allah Subhanahu wa Ta'ala mek prea na lɔ, ɔ Allah na in lɛjislet prea. Se uskayn pre pre biznɛs ba. I et di prea, bɔt i de pre. Dis pɔsin ya, di pre we i de pre nɔ de bɛnifit am. Way? Bikɔs i et di kɔmand ɔf Allah. I et di tin we Allah dɔn lɛjislet. Fɔ et wetin Allah Subhanahu wa Ta'ala sɛn, dis na kufrun billah azza wa jal. Wat abawt di uman dɛn we et fɔ mek dɛn man dɛn gɛt tu wayf, fɔ ɛgzampul? Ya, dis tayp ɔf et, wi nɔ de kɔnsida am fɔ bi kufur, lɛk aw Sheikh Fawzan se. I se dis na karaha at-tabi'iyya. I se dis na et we bi se na nachɔral et. Naw, wi nɔ de kɔl dɛn, yani, kufar bikɔs ɔf dat. Bɔt if dɛn et fɔ mek, yani, ta'addud de, dat mek dɛn man dɛn gɛt tu, tri to fo wayfs, Bikɔs na Allah kɔmand am, dɛn dis na kufr billah azza wa jal. Bɔt if dɛn et am bikɔs ɔf di wiknɛs, di mɔtalman wiknɛs, yani bikɔs ɔf di jɛlɔsi, dis nɔto kufr dis. Tayyib. Op se wi dɔn ɔndastand di difrɛns. So sɔmbɔdi nɔ fɔ et wetin Allah sɛn. Yu fɔ lɛk am, yu fɔ bi pliz wit am, bikɔs Allah subhanahu wa ta'ala nɔ de lɛjislet ɛksɛpt wetin gud ɛn wetin fayn. Wi aks Allah ta'ala, lɛ Allah fɔgiv wi. Lɛ di Almighty Allah sɔri fɔ wi ɔl. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.